Damdamag Radyo Sagada. Naimbag manen nga aldaw ka na oras kadagiti amin nga listeners ti Radyo Sagada. Kat oras nga tay padanon dagiti damdamag para iti midday news siyak ni Simbay. Parang arud apo iti headlines dagiti damdamag iti lokal hanggang iti national. Kabailan dagiti persons deprived of liberty wenno PDL iti Mountain Province na ipakita babaan ti cooking contest. Tulong pinansyal para iti 10 nga returned OFWs iti Montañosa init den ti Overseas Workers Welfare Administration kan DMW wenno Department of Migrant Workers. Pamana Livelihood Association sa Sabangan pinmasidong iti Peace Education Session. Gobyerno Probinsyal ken SDO Mountain Province nagtinulong iti province-wide PTA training para iti agkaykay sa panangitan dudu iti edukasyon. Nagdudu mga reaksyon inbingay dagiti mannalon iti Sagada, may iti tulong pinansyal manipod iti PAF. Iti headlines dagiti damdamag iti rehiyon 27% nga kickback iti basura deal ti sumagmamano nga alkalde in Butaktak ni Baguio City Mayor Magalong. Discover More to Love campaign na yuswa tapno pataragsitan ti turismo iti Cordillera uray no pa nagtutudo. Strategic plan laban iti viral hepatitis pinatibkar ti Department of Health Cordillera ken Baguio Health Services Office. Kamang ti simbahan nagtinulong iti ecumenical service pangkontra iti Minas ijay Mangkayan. Single row potato healer binukal dagiti regional nga researchers iti Cordillera. Maatap nga talo a rebelde, pimusay iti panagrinupak sa Jay Abra. Iti national, piston ng kidaw iti panakaisimpati VAT kan excise tax kaysa iti puro fuel subsidy kasa pang mabayagan nga solusyon iti petrolyo. Taas presyo iti natang in panamnama ti Department of Agriculture gapu iti derecho a panagtudo. Kana National Union of Journalists of the Philippines nang babalaw iti inbaga ni VP Sara kontra iti Philippine media kana panangitalo iti social media. Iti detalye dagiti damdamag. Impakita dagiti persons deprived of liberty wenno PDL iti Mountain Province District Jail dagiti talent da wenno talento da iti panagluto. Iti naangay nga cooking contest iti napalabas alawas. Tiya nasaw nga aktibidad ket nakasilpo iti selebrasyon ti Nutrition Month anay sayang kata babaan tiya panakitinulong tiya Northland Technical Institute Incorporated kan Criminology Interns manipod iti Mountain Province State University wenno MPSU. Sigon kani Acting Jail Warden Jail Chief Inspector John Melesio, panggap ti kompetisyon nga ipakita dagiti kasanayan an naadal dagiti PDL manipod iti cookery training ngayon pa iti Technical Education and Skills Development Authority wenno TESDA. Dakil mo ti panagyaman dagiti residente iti pasilidad ti full-time rehabilitation program gapu iti gapu tamang mangted da iti baro anamnama kan praktikal nga kamuan ang mausad da iti panagbirok iti trabaho no makaruwar da iti pagbaludan. Panawagan latamot ni Melesio iti nagdudumang nga ahensya ti gobyerno nga agtultuloy a suportaran dagiti kakastoy nga livelihood program para iti panagbalbaliw iti panagbiag dagiti PDL. Iti asabali adamag lokal in mawat iti pakabuklan nga 523,000 pesos sa nga tulong pinansyal ti 18 nga overseas Filipino workers
wenno OFWs iti Mountain Province. Manipud iti Overseas Workers Welfare Administration wenno OWA ken Department of Migrant Workers wenno DMW. Nayarami ti panagidawat iti tulong idinapalabas alawas sa Mayaan Sports Center. Ijay Bontok kaspaset ti National Reintegration Network wenno NRN Fair. Itinasaw bilang ket 15 nga distressed OFWs tinaipaayan iti 328,000 pesos. Manipud iti OWA para iti pangkabyaganda ken pananginaldaw panagbiag. Bayat at talong nga OFW ti napagasatan nga naipaayan iti 195,000 pesos. Manipud iti DMW. Dakkel mo ti pasalamat dagiti benepisyaryo gaputa daytoy atulong kata para iti panangrugida manen iti panagbiag iti pagilian. Inpalagipmat ni Jennifer Morrison manipud iti OWA Mountain Province nga usaren tinaawat da nga ayuda iti usto nga panggep akas iti negosyo kanda dumapay apang kabyagan. Itiya sa Balipay Adamag, naglipas dagiti miyembro ti Pamana Livelihood Association itiya maikadwa nga Peace Education na session. Iti kalman, Agosto 4 sa Jay Municipal Conference Hall ijay Sabangan. Tinasawa panagsanay kat inorganisa ti DSWD Social Welfare and Development wenno SWAD Mountain Province Office, iti panakitinulong ti Sabangan Municipal Police Station, tapno patibkeren ti Kamuan ken Kabailan, dagiti umili iti panangitandudo iti kapya, waya-waya, panagpasensya ken panagkaykaysa ti komunidad. Natalantan iti orientasyon, dagiti importante abanag akas iti values formation, tradisyonal nga panangipateg iti kapya, road safety, pananglaban iti gender-based violence, ken panangrespeto iti nagsasabalian iti kagimungan. Nagbalin nga speaker iti aktibidad dagiti kamang dagiti kapulisan, simbaan, lokal nga gobyerno, ken ti DSWD Cordillera. Naglipas daytoy babaan dagiti interactive workshop ken team building exercises. Itiya sa Balipay Adamag lokal, nalpas matlang iti kalman na Hulyo 4 sa Mayaan Sports Center ijay Bontok, ti maudi a serye ti province-wide cluster capability training para kadagiti dadaulo ti Parent-Teacher Association, wenno PTA ken school stakeholders ditoy Mountain Province. Tinasawa programa ket inyuswa ti Schools Division Office wenno SDO, iti panakikadwa ti Provincial Local Government Unit wenno PLGU. May patungpal babaan ti panakausar ti pondo ti Special Education Fund wenno SEF, tapno papigsaan ti panagturay dagiti naganak ken panakitulong ti komunidad kadagiti pagadalan. Babaen ti tema nga Ignite the Change, Parents Teachers Association in Action for Education, ti panagsanay ket pinasutan dagiti PTA officers ken school heads manipod iti distrito ti Sagada, Busaw, Bontok, Barlig ken Sadanga. Natalantan iti orientasyon dagiti napapateg a topiko akas iti responsable ken digital parenting, mental health, ken dagiti linteg para iti proteksyon dagiti kabataan nga imbingay dagiti eksperto manipud iti sektor ti edukasyon, gobyerno ken kapulisan. Kidawmet ti gobyerno probinsyal kadagiti leader ti PTA nga iaramidan dagiti naadalda iti konkreto nga action plan ken singasing a proyekto a mabalin a mapondoan para iti pag-imbagan dagiti estudyante. Dito'y matsagada ket dimanon iti sangagasut 82 nga mannalon ken mangalap manipod iti munisipyo tinagtipon ijay Municipal Plaza iti napalabas sa nga lawas Hulyo 28 tapno alaen ti tiga nasurok 2,000 nga ayuda. Manipod iti maikadwa nga rikos ti tulong pinansyal ang nagtaod iti Presidential Assistance Fund for Farmers and Fisherfolk. Sigun iti Office of the Municipal Agriculturist wenno OMAG, panggep ti ayuda nga palaganan ti epekto ti nangina nga presyo ti lana ken materyales iti panagtalon para kadagiti rehistrado nga miyembro ti Registry System for Basic Sectors in Agriculture wenno RSBSA.
Gundaway mutlang para kadagiti saan ang nakaala itiin mo na nga payout idi Hunyo a 16 nga i-claim ti ayuda. Numan pa'y nagyaman dagiti benepisyaryo inbingay dati nagduduma nga kapanunutan, may naig itinaawat da atulong. Sigun iti sumagmamano lokal nga mannalon, kurang tinasaw apateg gaputan nagngina ti presyo dagiti abono kanda dumapay ang materyales iti panagtalon. Pangkilo laeng ti kaya na nga gatangan ken saan apang kaban. Malaksi pa iti gastos da iti pamasahe ng runa dagiti nagtaod iti adayo a barangay. Gapu ditoy ket daw da iti gobyerno an nayunan tinasao nga ayuda iti masakbayan wenno direkta nga ipaaylaengen dagiti agpayso aramit ken kasapulan apakay bilangan dagiti kaban iti abono bini ken farm tools. Para matitiya detalye digiti damdamag dito rehiyon ti Cordillera, inbutaktak ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong a dumandanon iti 27% ti alalaan nga kickback ti sumagmamano nga alkalde manipod a kadagiti katulagan iti panag-ibeleng iti basura kadagiti masakupan da. Daytoy nga imbingay ti alkalde ket kasaruno ti komentar ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla nga raramidan ang negosyo dagiti kaduan ang mayor titungtungan may naig iti basura. Inistorya met lang ni Magalong nga itin muna at talo a bulan na iti pwesto ket inawis isuna ti frontman iti gunguna nga mapan iti 2.4 milyon nga piso basar iti 2 tonelada nga basura ang maibelbeleng iti inaldaw ijay Baguio. Dagos met nga minadi ti alkalde tinasao nga awis kanyana iti panang ipaganetget na at ti Baguio City ket may sa asyudad. Ani kaanuman ket saan nga umaw-awat iti suhol no may naig iti panang imanehar iti basura. Iti tayak ti turismo ket inyuswa ti Department of Tourism wenno DOT Cordillera ti nasyonal a kampanya nga Discover More to Love tapno alukuyen dagiti biyaherong agpasyar iti rehiyon iti entero nga tawen uray no panawen ti panagtutudo. Sigun kiniya DOT Car Regional Director Jovita Ganongan, akem ti programa nga itampok dagiti pagpasyaran akas iti museo sa J Baguio, pati mutlang ti Rich Food Heritage ken Farm Tourism iti Kabanbantayan. May bilang kadagiti maisaksakad a kampanya ti Slow Food Movement ang nagrugi ijay Pasil Kalinga ken Tuba Benguet, pati ti Korea-funded JURP project sa Jay Shilan Benguet. Ang mangyaw-awis iti interactive farm activity kas iti coffee immersion ken harvest feasts. Makitintinulong matlaang ti DOT kadagiti hotel ken tour operator tapno mangipaay iti discount packages. Tapno mas agbalin nga abot kaya ti panagbiyahe dagiti Pilipino iti rehiyon. Iti matungtungan ti salunat ket inkari ti Department of Health Cordillera ken Baguio City Health Services Office ang mapapigsa dagiti addang iti panangliklik na sapa panang tukoy ken panang taripato kontra iti viral hepatitis. Ti panang isapata iti commitment ket pangulo ni Department of Health Cordillera Regional Director Dr. Amelita Pangilinan iti napalabas a lawas sa J Baguio Convention and Cultural Center. May iti obserbasyon ti World Hepatitis Day nga daan iti lokal a tema nga for a hepatitis-free Cordillera. Itinaangay a programa ket inpresentar ti World Health Organization wenno WHO ti makapadanag a panagkurang iti diagnostic ken treatment iti sangalubungan no sa dino ket 27% paylaeng dagiti agsagsagaba iti chronic hepatitis B tina-check up ken 5% ti makaw-awat iti agas. Inpanawagan ti Viral Hepatitis Regional Program Manager Darwin Babon ti nairirut nga panagtitinulong ti pribado a sektor kan ti gobyerno tapno maimplementar ti Regional Strategic Plan. Waswasan ti diskriminasyon babaan ti edukasyon kan magunod ti nawaya a rehiyon manipod iti hepatitis. Iti asabali pay adamag iti rehiyon ket inpangulo ni Bishop Juna
Paplonot manipod iti United Church of Christ in the Philippines wenno UCCP ti maysa nga ecumenical service sa barangay Ginawang Mangkayan. Tapno ipadanon tinapetpet a panang tubngar kadagiti aktibidad ti panagminas iti lugar. Ti aktibidad ang naawagan nga makipasot tako or tayo ay makilahok kata inorganisar ti UCCP North Luzon East Jurisdiction kan pinasutan dagiti leader simbaan, residente kan environmental advocates tapno suportaran ti People's Barricade kontra iti Crescent Mining and Development Corporation wenno CMDC. Iti nasawa pa nagtitipon na ipaganatgat ti probisyon iti Genesis chapters 2 verse 15. Kas palagip iti responsibilidad ti tao nga taripatuan dagiti naramid ti Dios. Inyo na iunay met ni Barangay Captain Satur Lost Bayan Anton. Apanggap ti addang da nga salakniban ti dagaan nagtaudan. Dagiti kadanuman kan pangkabyagan dagiti sumaruno a kapututan. Nagtupos ti aktibidad iti kararag kan kari ti Regional Ecumenical Council in the Cordillera wenno Record ngagtultuloy amang suporta iti komunidad babaan ti Kapya, edukasyon iti aglawlaw kan panangitan dudu iti kinabaknang iti agrikultura. Iti asabali pay adamag ket nadaan iti namnama dagiti mannalon iti rehiyon kalpasan ang makabukal dagiti managsukisok manipod iti Benguet State University wenno BSU, Department of Agriculture Cordillera ken lokal nga gobyerno ti Bakun. Iti maysa nga single row potato healer. Ti nasaw aramit anaaramid babaan dagiti lokal nga materyales ket mangbawas iti nadagsen a mano-mano nga panag-ikabil iti daga wenno hiling kadagiti deraas nga garden ijay Benguet. No sa dinukot dumandanon iti enggana sa nga pulo nga aldaw ti panang iproseso iti maysa nga ektarya ti kadagaan. Basar iti naaramid a panag-adal mapan nga 60% dagiti mannalon ti nangiyabkas iti ragsakda iti prototype machine nga agbalor iti 21,558 pesos. Dagiti disenyo nga daan iti curve top kan soil carrier ti nang ipakita iti kapintasan nga performance. Uray no sumapulpay iti anayon a panakaisimpat tapno mapantayan ti kinalaing dagiti veterano nga mannalon ket dakkel ti potensyal tinasaw a makina a papardason ti trabaho. Lapdan ti panagtubo dagiti ruot ken salakniban dagiti patatas kontra iti init ti aldaw a makagapu iti makasabidong nga solanine. Ijay abra ket pinmusay ti tallo mapapati nga kamang ti New People's Army wenno NPA kalpasan a makarinupak dagiti tropa ti gobyerno idikalman aldaw iti Martes iti munisipyo ti Likwan Baay. Sigun iti 5th Infantry Division ti Philippine Army napasamak ti enkwentro oras ti alas 11:10 ti agsapa ijay Barangay Bunglo idi masabat dagiti miyembro ti 50th ken 98th Infantry Battalion ti sumurok kumurang sa nga pulo nga armado a lalaki baya ti panag-iaramid da iti pursuit operation. Na-recover ti militar iti nakapasamakan ti rinupak ti talo a bangkay pati ti duwa nga M16 ken maysa nga M14 rifle. Daytoyen ti may kaupat a panakisango dagiti puwersa ti gobyerno kadagiti maitudtuding nga miyembro ti Ilocos Cordillera Regional Committee iti probinsya ti Abra nga inmunan ang naideklara wenno inmunan nga naideklara nga insurgency free idi Marso 6 ti madama nga tawen. Iti mo't detalye dagiti damdamag iti national ket nagpanawagan man ti transport group nga piston iti gobyerno nga simpaan ti panangipataw iti value added tax wenno VAT ken ti excise tax iti petrolyo imbes nga agsanggir laeng iti agputol-putol nga fuel subsidy wenno diskwento. Sigon ken ni Piston President Modi Floranda mas nga nainkalintegan ken mas nga marikna ti amin nga driver ken dagiti umili ti panangbawas iti buwis iti petrolyo kaysa kadagiti ayuda kadawyan ket mapilpili laeng dagiti umawawat ken saan nga mauawat ti kaduan nga driver saan nga nagpa-consolidate kadagiti kooperatiba. Inpaganatgatmat lang niya Floranda
nga agtultuloy nga isaksaka dati sa nga 10 piso nga nayon nga pasahe tapno makasabay iti na nga to nga presyo ti lana. Inlawlawag ti grupo asaan da nga makipaset iti nakasimpa nga tigil pasada iti sumagmamano nga sektor iti sumarsaruno nga lawas. Gaputa iti madama ket agsagsagana da para iti mas nalawlawa ken dakdakkel nga kilos sa protesta. Tapno ilaban ti pangmabayagan nga solusyon iti krisis iti transportasyon. Iti sabali pa damag national ket nag-abiso met daytoy Department of Agriculture wenno DA iti publiko menig iti manamnama a panagnato iti presyo dagiti nateng. Daytoy panagnato ket manipod iti 5 enggana iti 10 piso. Iti presyo ti sumagmamano nga klase ti nateng gapu iti diretso a panagtudo. Sigun kani Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. tumanon iti sumagmamano nga aldaw enggana iti maysa nga lawas ti panaggaraw iti presyo gapu iti epekto ti madi nga panawen iti produksyon dagiti high value crops. Iti maudi a detalye dagiti damdamag na putput nga kinondena ti National Union of Journalists of the Philippines wenno NUJP dagiti inbaga ni Vice President Sara Duterte asaan kanu nga sumangbut iti internasyonal nga level dagiti media iti pagilian ken mas ang mapagtalkan ti social media. Sigun iti NUJP saan anain kalintegan at taggibasiten ti entero nga industriya ti media iti pagilian gaputa adu a Pilipino nga journalists tinapadayawan iti sangalubungan gapu iti mapagtalkan ken ti kalidad a panag-report da. Inpaganat gati grupo ang maikaniwas iti inbaga ni Vice Presidente may pakpakita iti panag-adal nga iti social media ket nagpartak nga agwaras dagiti san apudno nga impormasyon ken disinformation. Inyo unay pa iti NUJP asan a may libak nga adda dagiti gundaway nga agkamkamali dagiti sumagmamano nga organisasyon ngam saan daytoy nga umanay tapno atakian ti entero nga hanay ti media. Itakderan ti organisasyon at agtultuloy apan ang atake iti nawaya apan nagipay iti damag ket pangta iti demokrasya ken saan ang maikari iti maysaan na ngato nga opisyal ti estado. Dagita arod apo ti pakabuklan dagiti damdamag para iti 12 o'clock news itangal daw iti Miyerkules. Siya pa lang ni Simbay para iti damdamag Radyo Sagada. Good afternoon.